단 7,000원으로 깨진 액정을 수리하겠다는 남성. 바로 차량용 유리 보건제를 사용해보기로 하는데요. Step 1 is to remove any loose glass fragments by scraping over the brake with a razor blade. 다음은 틀을 깨진 자리에 맞춘 후 곧바로 보건제를 붓기 시작합니다. Push the liquid into the glass. 하지만 이 방식은 그닥 효율적이지 못하다고 생각한 남성. Our crack's a lot bigger than that. Area. And then let's just layer this sheet on to apply even pressure. 이 방법이 10배는 더 빨랐다고 하는데 If it does work, that would be an absolute game changer. 시간이 지나 확인해보니 Holy moly. 와, 이거 정말 꿀팁 같은데요?